Nabonchauvin sun pha. Nakipa nauva mo? Kipa min tuni nikho phat phatah eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuve. Kipa thu kan poh kan sim lhah ding ahin. Asao thim jeh in kan sim hoitah, kan sim suh ding nahon lunggil tah in nangai uvin lang. Ajou le ning la kahilchet ding jong tampi hung ding ahin, hiche evangelist nun hilchetna eineipeh diu ahi. Aphat man teng le. Tuni date 4 na. Jan hi date 3, 10, 2025. Hatchungnung Pathen in eihinsol Gabriel kahi. Achate ngailutnau avilna thua phutchen dinga tuni kalhacha khat kahin sol e, atin, ama nahin kou u angai e, achan ding thil achan angai e. Hiche jan hin loupi tah thusoh umin, hiche jou teng le hilchetna eineipeh diu ahin, oipi in. Hatchungnung Pathen in eiseisah le eithupeh ho bou keiman kabol ding ahibouve. Achunga mi hampha ahi, adam sunga nangni toh tong dingin hingjing Hatchungnung Pathen aphatsah mipa ahitai. Mi hampha ahi. Kidalha lou dingin Hatchungnung Pathen in adam sunga tohkhompi dingin hingjing Hatchungnung Pathen in aphal lhah ahitai. Tuni ama chihna thu akam pot taponte. Hingjing Hatchungnung Pathen in ama kona hiche atahbou akama pot ding ahibouve. Tuni Hatchungnung Pathen in eiseisah ho bou kasei ding ahi. Ama a Aman aphondoh ho le aseidoh ho hi nangni napanmun hana mun khat a napanhu dinga Hatchungnung Pathen in nalhenpeh u ahibouve. Hiche chu Hatchungnung Pathen in ahin vilna thugil hi nangni sanga aman aphondoh. Hiche thugil chu ama kama jong pot dinga Hatchungnung Pathen in aphatsah ahibouve. Achunga Hatchungnung Pathen in einsomna le einpohsah thu keiman ama chunga kabol ding kachai tai. Tun nangho dinga hingjing Hatchungnung Pathen in nangailutna ho le athuh jeh keiho ngailut sangin nangho mihem ho angailutna athuh jon, agil jon, alen jon, tuni kon Hatchungnung Pathen in eiseisah ho bou einpoh nachunga akoi, atin. Hingjing Hatchungnung Pathen in nangailutna ho le athuh jeh keiho ngailut sangin nangho mihem ho angailutna athuh jon, agil jon, alen jon, tuni kon Hatchungnung Pathen in eiseisah ho bou, einpohsah ho bou keiman kasei ding ahibouve. Nachunga akoi, atin cha thil khat um kit hin, nachunga akoi thil hiche loupi tah, hiche thupi tah, hiche loupi tah thil ahin phondoh ding ahi. Keiman kasei katoh ahipon, einsolpa na bou katoh ahibouve. Keiman ama einthupeh ho le einseisah ho bou kasei ding ahibouve. Keima tuni huna Hatchungnung Pathen in einsol hi nangho dinga kipana le hiche lungmonna kipana thu bou hijing ding ahi. Hatchungnung Pathen in nangailutnau adai theipon. Nahung vilna diu tunia pan ni thum ni pung 7 tengle Hatchungnung Pathen in nangho nangailut achateu avil dingin amatah, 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 thumvei tah. ama tah atin, aloupi lheh jingin. Ngailutna o changa vil dingin Hatchungnung Pathen in hiche nikho hettohsah din keima Gabriel eihin sol ahi bouve. Ama thupeh bou le ama thusah bou keiman kahin phon, kahin sei ahi bouve. Hiche nikho samphong uvin, samphong jal uvin. Atahsan ho, atahsan lou ho ahipon, koi hijongle Hatchungnung Pathen o janom tapou din samphong uvin. Ni thum ni pung 7 tengle hingjing Hatchungnung Pathen in hiche nikho loupi tah hiding ahi. Keima eihin sol Gabriel, keima thupu ding le ama thusah bou phongdoh dinga hung suh keima Gabriel kahi bouve. Ama hingjing Hatchungnung Pathen bou chu Pathen ahi bouve. Keiman kasei ding le kapoh thucheng kaphong tan, keima che tange. Pathen thangvah in umhen. Noi langa anga atam ta, noi a pon ache tan tin. Avai gei phat na chu kahung kihop hon ahin. Janni a asei bang chana chu kajihdoh hon a aman ahin phon ahin. Ajou a kalhacha khat ahung e ati pa chu koi ham itile Pastor Seiboi ahi. Hung ding le phante langa hung u heu. Ama hung hi koiman jong eikhat u janni chun thu aseiyin. Ama chanchin neocha ga kisei le. Ama hin toh ding tampi anei, muntina Pathen in angailutna amanchah nom mama jeng ahin. Exam dei lou le form ipi tampi um hin ama hin tuchung hilai ga kiphan tin, Pathen in eidonbut louva, ipi ham khat beh asei louva eidonbut lou le kihung kit taponte ti jong hi lunggel ana nei man ahi. Ahivang chu lunggel chu keihon jong kahepon, koima chan ihepouvin, sei jong aseipon, janni chun aseiyin. Hepu PS toh ana kihouvin, adih kin ga jep chul jep kit lang Pathen in ipao eipeh u hi. Nikho khat le ama taona ochang ngaicha in nam pumpi a ihung kah diu khu kageldoh. Pathen in akama alunga thil apeh ho hi athon aumpon. Phone a kihon in hungin Pathen dong hitin tao hite. Mitlhi longa kataona Pathen in eidonbut lou aum khapoi ana ti e. Hiche chun aman jong hepa mitlhi lon chu Pathen in asan ding ahi, eidonbut ding ahi tia hung ahi. Thu asei chai in amani ahung lut go hon in ahile, keini kakichai naipon, chuche chun ahung lut hon tapon. Ahung lut hon in, in akijot hon ahitan. Hiche phat in he u hi gangchal in kigon na hung suh kit in le ka in uva, kalou langa iche de kata kakou le, ahung suh le, insunga thuphon chu aum chan in. Amani thusim chu ahin sei ta chu. Kamanchah ding, nangni toh adam sunga tohkhom ding ahitai tile, ken katohkhompi nom vanga chu tong hite tia koima kakou theilou, ajeh chu lo kapeh theilou ding jeh a chu kakou theilou. Tunia kachate gollhang nga le gup evangelist kakithopi jouse hi koimacha lo cheng khat kapeh lou ahi, ken jong lo kaneipon. Hia tu manbei a imu chu manbei a hop ding ahi jeh chun GMFD a imu na nakitong chu. Hiche jeh chun Pathen in manbei a mu, manbei a hom dingin Pathen in alalut tan Pathen kathangvah e. Eihon kikou le lo 10000 beh ahilou le hung lou ding le kathem mai uvin na. Chihna thu hitalou a kathu bou, thugil bou asei ding ahitai ti. Pathen kathangvah in, Pathen jan le appointment apeh ahin. Anina khat asei chu, nachunga atia ahin phona second na chu evangelist pu asei. Nachunga thil kidang, thil loupi, ahilou le thu ana sei chu la na masa chunga. Koi koi ham blessing phatthei abohsah a. Chule vantil gilou imat uva chu ipi sem tile leiset chunga hitabanga khutna mei-am nasa hi mihing khat chunga jong na Pathen uvin akoi pon. Hiche kathoh lal uve ti chu. Ahile tuna chu ipi ham khat hilchetna le phatchetna na Pathen uvin anei kit ding ahi tipeh in Pathen thangvah in umhen lang. Janhi chu amani chungchang thu chu Pathen aseiyin, kakhut u alakhom in eituh khom uvin, phatthei eiboh uvin. Chuchun keiho jong katao khom uvin, chule ni thum ni le pung 7 le ti chu Monday nilhah pung 7 hi ding. Nute ho ningthou kah nilhah na. Kikhop a timing in kikhom thotho hitin, jan pung 7 ahi jeh chun. Kikhop kikhen kha le an le tui kineh a vahset untin nomtah in hilanga Pathen ana vahchoi khom go hitin. Hiche ni chu nikho loupi tah hiding ahi ati. Hia chu ngah la lam mama jengin. Pathen eilhonpi nau, eipui nau, seichim pou hitin. Jan ni nikhoa Pathen kidang tah a Gabriel a vantilte thuhetsah an sol a program ana um chu hiche chu ahin. Aheo na chi toh kipa me Pastor Seiboi ding khut ana beng ute. Adin phat le aman anop nop hin kisei tan tin.